Philippi a lian 4 a neu 4 sim ni. Philippi a lian 4 a neu 4. Topa sungah lungdam tawntungin om un. Khatvei ka hong gen kik in ah lungdam un. Topa sungah lungdam tawntungin om un. Khatvei ka hong gen kik in ah lungdam un. Habakuk a lian 3 a neu 17, 18. Habakuk 3:17, 18. Theigahte a hut khin a, lengguite a gah kei zongin, olive kungte gah lo a, lo-ah an a piang kei zongin, tuu khempeuh a si khin a, ganbuk khempeuh a hawm khin zongin, Topa Pasian pen hong honkhia-pa ahih manin lungdamin ka kipak lai veve ding hi. Theigahte hut khin a, lengguite a gah kei zongin, olive kungte gah lo a, lo-ah an a piang kei zongin, tuu khempeuh a si khin a, ganbuk khempeuh a hawm khin zongin, Topa Pasian pen hong honkhia-pa ahih manin lungdamin ka kipak lai veve ding hi. I simkhiat kammal Topa in ah a thakin ah i tan ciat a dingin a thupha hong piaksak ta hen. Tu laitak i khuahun le i lungsim omzia, i kim i pam le i lungsim omzia pen lemet lo tawh kibang hi. Topa sungah i lungdamna, Topa sungah i nopsakna le Topa sungah i kingakna, tua i lungsim pen i kim i pamte in hong dep in ah, thusia lasiate in hong dep in ah, i khuahunte in hong zogawp ahih manin khat veivei Topa sungah i lungdam ding zah in ah kilungdam zo lo thei. Thu i nget ding nangawn i nget ding zah in ah zong kingen zo lo thei. Pasian mai i zon ding nangawn a thupi pen ah hiang kizong zo lo thei. Leitung in i lungsim hong zo, leitung in i lungsim hong dep, thusia lasiate in i kim i pam tengin hong zo ahih manin i muhna, i zakna khempeuh dongah a nuam om lo. Tua mah hih i lungsim, i koihna le i ngakna pen nakpi takin a thupi hi. Tua ahih manin Philippi a lian 4 a neu 4 i sim mah bangin ah, Topa sungah lungdam tawntungin om un ci hi. Khatvei ka hong gen kik in ah lungdam un ci. Mihingte pen na khat peuhpeuh kigen leh khatvei i zak pen ciamteh thei napi a, a mangngilh kik theite i hih manin ah, a zui lo kik theite, a phawk lo kik theite i hih manin ah, Paul in Topa sungah lungdam tawntungin om un ci. Tua khit teh ngaihsunsun in ah, hihte in mangngilh kha leh pammaih luan thupi lo mahmah in ah, gelh kik lai ding ning in, khatvei kong gen kik in ah na na lungdam un ci ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah i lungsim i koih nading le i kingak nading le i lungdam nading pen bang hiam cih leh Topa sungah lungdam ding ci. Khat veivei zong haksa teta thei kha inteh. A bang thu a lungdam ding a, a bang a nuamsa ding a, tu tadin a Topa sungah bangci nopsak mawk ding i lungsim ah om kha inteh. Ahi hang Lai Siangtho in ah kim le paam a chia nite le pahuan ciante en masa lo dingin ah, tuate kanto in ah Topa en dingin ah, Topa maitang mitsuan dingin ah, Topa sungah lungdam tawntungin om un. Khatvei kong gen in ah na na lungdam un ci hi. Amen. Tua dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Leitungah lungdamna nuamna nam nih om in ah, khatna leitung piak lungnopna, lungdamna. Nihna Pasian piak lungdamna, nopna. Leitung piak lungdamna in ah nopsak laitak, cih theih laitak, tuahphat laitak, dam laitak, thupha ngah laitak, gilvah laitak, i senpi laitak, tua tengah nuam kisa, kilungdam. Ahi hang tua pen sauvei lo in ah kip lo hi. Pasian piak lungdamna in ah gupkhiatna tawh kipawl lungdamna hi in ah, leitungah kinga lo, leitung haksatnate kinga lo. Haksat laitak, gentheih laitak, cihmawh laitak, beidong laitak, lungkham pen laitak, mangbat donga, mangbat donga i om laitak a lungdam ding hi mawk ahi. Tua pen a haksa mahmah hi. Lungdam thei le hang la leitung pen neuno khat ninneng bang tawh kibang lel ahi. Tua mah thu mite a ding a kitangsam pen leitung i zawh nading le i gualzawhna, i sangpi i len theih nading pen i lungsim ngakna pen Topa sung hi ding a, tua Topa sungah lungdam le hang tua in ah i leitung hong zosak, i ma hong vangsak, hong cidamsak, hong nosuaksak, hong maitaisak, i ci mahmah zong hong damsak ahi. Sawltak Paul in Topa sungah lungdam tawntungin om un ci-in ah Philippi thu um mite le pawlpite a laikhak laitakin amah koi ah om a, bang sem a, ama tungah bang thu piang hiam cih leh, Roma khuapi thonginn mial sungah thong kia, thong sung pan si ding maw, ahih kei leh cidam a suakta ding, koici bang danin thukhente in vaihawm ding cih kithei lo. Si thei, bei thei, na thei. A mailam ding bangci ding cih kithei lo in ah, lungzing takin ah khuamial thong sungah a om laitakin ah, pawlpite itna le ngaihna tawh, phawkna tawh laikhak in ah, khekul kibawl, khulkul kibawl, khuavak zong kician taka ngah lo. Thonginn mial sungah om in ah, meide kiukiau in ah tua tawh laikhak kei. A tungah zong meima pawn om in ah, puansilh zong gina nawn lo in ah, haksapi in ah Timote kiang bangah vaikhakna, ka savun puan hong mangngilh kei in, ka laibu le ka puan tualpi hong mangngilh kei in, hong puak hamtang in ci-in ah vaikhak hi. Thonginn sungah, kulh mialpi sungah khekul kibawl, khulkul kibawl in ah om khilkhiat in ah, khuadam kawmsa in ah lim kelkel in, Topa min in ah pawlpite itna le phawkna tawh laikhak in ah, Topa sungah lungdam tawntungin na na om un ci ahi. Pawlpite in Paul uh a khak hi leh kilawm zaw ahi ve maw? Paul uh laikhak in ah, na lungneu ken, thu hong ngetsak un, Topa sungah tha na na la in, na lungdam in, Topa in hong ompih ding hi khong ci le uh a kilawm zaw ding hi in ah, a thongkiapa in ah khua sunga omte laikhak in ah, Topa sungah lungdam tawntungin om un, mangngilh peuhmah kei unla, ngaihsun khial kei unla, khatvei kong gen kik in na na lungdam un ci hi. Amen. Lungdam ta peuh un, mangngilh kei un. Bangmah thu ah lungmang kei un ci ahi. Thong sung pana Paul laikhak hi. Ama dinmun a nuam het lo kawmkal panin Philippi pawlpite hanthawn in, Paul pen Topa sungah kinga, Topa sungah nuamsa, lungdam ahih manin pawlpite hanthawn hi. Habakkuk in zong Topa sungah lungdamna nei ahih manin, haksat penpen laitak nangawnin Topa ka phat veve ding hi ci ahi. Habakkuk haksatna le supnate nasia mahmah hi. Bang hiam cih leh Habakkuk in ah theigate hut khin a, lengguite a gah kei zongin, olive kungte gah lo a, lo ah an a piang kei zongin, tuu khempeuh si khin a, ganbuk khempeuh a hawm khin zongin, Topa Pasian pen kei hong honkhia-pa ahih manin ama sungah lungdam ka kipak veve ding hi ci. A hotkhiatna, a lungdamna le a lungsim ngakna pen Topa sungah koih hi. Tua ahih manin ah theigahte a hut khin a ci hi. Pawlkhatte tua theikungte, tua haigahte khawng, tua a mai olive lenggah cihte khawng a bang hi tuan ding hiam? Tuate a bei zong Pasian pen phatnuam ding hiam ci kha ding hiam? Ahi hang theigahte hut khin a ci. Palestine gamah theigah pen a kizatna tam mahmah in a manpha mahmah. A lim pen, a theikung i lim pen mihingte le ganhingte in beel hi. A gah pen a hing ahi a, a keu ahi zongin an bangin ah ne uh hi. Tua a gah pen kekmo in ah, bawl in ah, gilvah mahmah in ah, tha omsak mahmah hi. Tuate tua a theigah uh pen zatui in zong kizang hi. A kung pen sing tuamtuam le van tuamtuam bawlna in zang hi. Tua ahih manin Palestine gamah thei pen manpha mahmah, thupi a sak mahmah uh nuntakna nam khat in a ciapteh uh hi. Habakkuk in hih khempeuh a hut khin zongin ci ahi hi. Tua khit takteh lengguite a gah kei zongin ci. Lenggui pen Palestine gamah Mi khat in, innkuan khat in maban limci pen a neih nasep khat hi. A lenggah pen huai i cih lenggah zun kizang hi. Amau lenggah pen ei lama lenggahte bat tuak kei in ah, khum deuh, lim deuh, tha om deuh, cidamsak deuh dan hi. Limci in ah theipum ciacia zong pha mai ci ahi. Tua pen a tui pen zatui, lenggah tui in ah bawl. An tui in zong zang hi ci a ve, meh tui in ah. Tuate zatui in zang in ah meima khawng zong nun, kam sung khawng zong nun hi. Paul in Timote kiangah a gilpi a natteh lenggah zu tawmtawm na dawn in a cih pen, amau lenggahte pen amau tua bang dan sunglam damna nangawn ah a zat uh hi. Tua khit takteh Samaria mihoihpa in ah zong cina lamkal ah a liamte pen lenggah tui nu ci ahi ve maw. Silngo in ah zong bawl uh hi. Tua a lenggah min pen phokeu in ah an in zong kizang in ah lim mahmah ci ahi. Tua ahih man Palestine gamah lenggah pen nuntakna nakpi khat ah a tuat uh ahi. Habakuk in lengguite a gah kei zongin Topa ka phat veve ding hi ci. Olive kungte gah lo a ci. Palestine gamah olive kung pen nuntakna singkung, the tree of life ci liang uh hi ci. A gah pen sathau dingin ah bawl hi. Gethsemane huan ah Topa Jesu thungetna olive kung tampi tak om in ah sathau, tua mun pen sathau kawina in ah kizang hi ci. A gah pen sathau dingin ah bawl. Olive thau pen meivak tui dingin ah zong kizang in ah namtui lel hi ci a pen. Tua khit teh an huanna in ah zong zang hi ci. Kumpi ding khat, siampi ding khat, kamsang ding khat pen tua olive thau nuh in ah thupha kipia phot hi ci. Liammate zatui nuhna in ah zong kizang hi ci. A hiang le a tete pen bukpawi lam nadingin kizang a, bukpawi ciangin ah olive kung, olive hiang, olive tete kilimsak hi ci. A kung pen van tuamtuam in ah kibawl hi. Nidangin Olympic kimawl a om cil lai-in a letsong uh pen olive hiang le a teh kipia ci. Topa Jesu Jerusalem gualzo ah a lutna ah numei naupangte in ah a tawi uh olive teh, olive hiang hi. A kizang mahmah hi in ah Palestine gamah nuntakna hong pia ei kiangah i sathau tui i nek i dawn dan, zing le nitak a sathau i zat dan ah amau olive a zang hi. Hihte lo tawh amau a nel zo lo, a nuntakna pen hihte tawh amau a kinamtak uh hi. Habakuk in ah olive kungte gah lo a a om hang Topa sungah ka lungdamna kuamah in susia zo lo ding. Lo ah an a piang kei zongin ci. Judah mi a tamzawte na sem ahih manun ah a nasep uh pen lo nasep hi. Lo ah buh limcin mahmah uh in ah kum khat in ah tu laitak bangin ah an thum vei la uh hi ci. A na lak uh ciangin pawi nasia tak mah in ah bawl in ah an lak pawi ci uh hi. Tua an lak pawi ni in ah an thak tawh an pal piak ni in zang uh a, Jerusalem biakinnpi sungah an palte koih uh hi. Lo a ante Pasian piak ahih manin ah amau an pal ci-in ah tuate na na zang uh hi. Tua ahih manin ah Ruth bang Naomi a nung a zuihsuak tak ciangin ah Boaz lo ah a buh lo ah kuan a, tua an sangkete tawm a, tua tawh a teeknu a vak hi. Tua panin ah Boaz tawh hong kiteng a, ama khang panin, amah panin Obed, Obed panin Jesse, Jesse panin David, David panin ah Jesu Khazih hong piang na na hi. Lo amau buh limcin, buh nam nih cingin ah tuate tawh amau a kivak uh hi. Tua ahih mah Habakuk in bang gen hiam cih leh, lo ah ante a piang kei zongin Topa tawh ka kizopna ka kitatsat tuan kei ding a, kei hong honkhiapa ka phat veve lai ding hi ci hi. Amen. Tua man tuni in ah ute naute i nuntakna sungah i kim i pam a haksatnate i kidepsak le i kha hong keu ding. I kha keu le i nuntakna zong keu ding. I nuntakna keu le i cisa khong guai in ah, i lungkamkam in ah, sam khong kang mai in teek suak gawp in mete. I galtai cih lah sasaya manang hau nang zin ah, sia, i galtai khit salei ang pai khempeuh ka ette teek suah sa mai veng aw a ci dan a mete. I lungkham mawk ahi ve. A leitungin hong zo lua ahih ciang a, Habakkuk in bang na ci lai hiam cih leh, tuu khempeuh si khin a, ganbu khempeuh a hawm khin zongin ci ahi ve. Tuu le ganbukte hawm ci ahi ve. Palestine gamah, Judah gamah mi khempeuh, innkuan khempeuh in maban limci a a neih pen bang hiam cih leh gankhawi hi. Abel a kipan Abraham, Isaac, Jacob, Joseph le Job a te a kipan tuucing gancingte hi a, hau mahmah uh hi a kici leh a gante uh tam mahmah a ci ahi. Tua tanglai mihaute, Judah mihaute i hauhna pen bang hiam cih leh gan tampi tak nei. Abraham thupha, Isaac, Jacob thupha i cih ngakngakte khawng zong gan tampi tak khawi uh in, lo zapi tak nei uh in, hau cih taka hau in, nasem tam cih taka tam, tua pen amau nuam a sa mihau a minthang ahi. Gankhawi thupi sak mahmah uh ahi ve. Tua a gankhawite uh banga zang uh hiam cih leh biakpiakna na zang hi. Kha khatin khatvei ta gan tawh biakna zang uh hi. Tua ahih man gankhawi loh phamawh, Pasian tawh kizopna hi a ci uh. En nipi siala sumpi piak dan mah. A gante uh pen lo khawh nadingin a zang, van pua dingin a zang, a sa le a nawi ne uh, a vunte puana bawl, lupna delhphah dinga bawl. Zuak uh in gam tuamtuamah zuak kawikawi in, Egypt gam cih khawng zuak kawikawi in, tua tawh sumbawlna zang. Mihing tuan nadinga ganhing zang. Tua banga gankhawi tawh kivaka Pasian thupha a piak ahi. Habakkuk in tua khempeuh si khin a, ganbuk khempeuh a hawm zongin kei hong honpa ka mangngilh kei ding a, ka phat veve ding hi ci hi. Amen. Tua ahih man tua dinmunah ute naute tuni-in i nuntakna ngaihsun ding hi hang. Habakkuk in hih khempeuh ka sum khin zongin, ka tanthial zongin, Topa mah ka phat veve lai ding hi ci hi. Tuni-in a ute naute, ei ate i nuntaknate, i vanmante, i theihsa i muhsa mah hi. Khang hanan, khang hanan ahi. Tu laitaka sathau tawi khat man ahih kei leh datsi galan khat man tawh tuma kum 40, kum 50 lai-in mawtaw khat kilei zo ci. Papite maw, i nuntak dan. Sawt nai het lo, tuma kum 3 lai khawng in ah antang tawng keihkaih bang kici mawk a leh, lawmten lo satsat mah hi ve, ci bek mawk ni. Oi, i lawkei hong kikhol in ah, an pala hi ci, nek khat hong kikhol. Hai khat huan len khan cih taka khang namtui lua kiza, a bela a so bang pen lupna khan pan a nam kiza hi zen. En ne ngei lo i muh cil hi. I bang an tang khung nei na set tak hi. I nek tak le namtui lua kiza, i sung bangin zo lo kik zen in. Hel leng bel lim mahmah ci. Tua pen ip khat bangzah man ding hiam ci, 60,000 hi, sia no zong lei maw ci, nu vei pa vei hi 60,000 man, si zaw vang a ci dan a. Tam man sa lua. Ai tua hong khol pen tu-in om nawn ken, phawk zen hang in a, U Khaw Lun hi in a. Sia aw, ka tapa Korea panin ah hong hopih. Nu aw, nidang in ah huanthan san cih khawng ne hangin i ante gina mahmah ken. Tua tawh ko hih ciang hong khansuah na hih man nuam mahmah uh. Tua ahih manin ka dam nak uh leh nu aw lunghimawh ken. Na duh bangbang na nen, sum hong khak ding hi ing. Antang Kawlgam ah a lim penpen na ne in ci a, hong vaikhak hong thatang sawl ahih ciang a ci. Tua pan ah ip khat ka lei, ka phauh cil, na huan khop ding uh cin, huan khat hong pian ko thum vei bang huan kai ve. Tam mansa lo nu, U Kho Lun, nang hihte na nek a sawt na ci. A khum bang a pai ding hi e sia ci. Khauh pai viu tu hi no hihte tua lai-a ei a te pen 15,000 khawng hi maw. 20,000 khawng a lim mahmah i nek hi. Tam mansa lo. Tun tuate gen lo, i antang lim in lim ken hi nawn lo. A om bangbang i nek ahih ciangin a tawm pen teng khat i piak loh phamawh. Tua kawmkal ah khuh thelthel in buhkhuh lei, buhkhuh za ne leng zong baih nawn lo maw. Khat veivei i nate zong kheltat ka sak. I dam loh leh i nek i dawn ding a bei hun khawng kituak ngeingai in mete. A kiciam bang zezen in ah, hua lam pan a teng tawh, innsung lam a teng tawh, anbuk lam a teng tawh, a pua lam a teng tawh, i pumpi tungah dam lohna teng hong kituak in hong bawm khawm ngeingai un. A schedule a suaih theih hi lo in ah, hong om khawm uh ahih ciang a nu teng buai nading, tinga i lungtom nading, i lungham nading, i lungkim nading tampi om thei ahi. Tu laitaka i van mante gen ngam huai nawn lo, sum in man nei ngiat lo ahi. Tua ahih ciang a thupi, tua a van a nate, a sum a paite hi masa peuhmah lo in ah, i cidamna thupi ahi. Tua khit tak ciang i nek i dawn i gilvah ding a thupi, i tha a lut ding a thupi hi in ah. Tua ciang i kha mahmah zong a lungdam a suahtak ding a thupi hi in ah. Tua ciang hihte tung kinga ni ci peuhmah leng bel a nuam ngei lo ding. Lungnopna i kim ah om lo. I kim i pam ah lungdam nading, maitai nading khat zong a om lo ahi. Tu teng bang, tu laitak bang lai kingah lo, bilbel in ah, bilbel ci ni in ah. Sumbawl a nasep neite bang bel buai deuh ding ci. Ei a tua ci khol lote a dia poi lo ahi ve maw. Thusia lasia i zak khawng i thei khawng tawm zaw deuh le kilawm. Om milmel lel in ah, beng ngawng bang zen in. Pawlkhat bang Indoor na kahto in ah, India lam nga veva in ah. Man zai in ah gamdang a teu khaksak mahmah ding hi a, sitaina khat bang nei. A mualdung teng a pai in ah, hello a kicheng maw ci leng India, nang a hat na kihot kei hi teng ang pai phei lai le cin tawm khat ci le. A om deuhdeuh in ah. Gen thei mahmah i ve tu laitak i taksa. I lungsim zong tawldam thei lo e. Lungkham ci leng la a bang kithei lo, i vai ding kithei lo khat. Ai lungsim khat a om pong ahih ciang a, pusuak khe leng mi kihuau khat om le bang gen ahi tam. Kisai lopi. Thuthak om hi a ci phei pong in ah. I inn i lote la laklawh pian khat a om, ma kisot thei lo. Hih ci koih dak ding la lem lo, koih lo ding a la bang hiam khat tuak vat kha leng cih tua tua kha lau in a lungnuam lo ki om. Mang in zong mang mat ngei kha nge zong ngaihsun kha mahmah kha. Kikhop nangawn nitak kikhawm thei nawn lo, humsel i kikhop lo bang sawt ta ngel i ven mete. Khualzin gamvak nangawn nuam nawn lo. Tu laitak siavuante, zato pia siavuante i lunghimawh pen bang hiam cih leh, cina teng kipuak in ah zato hong lum uh. Zato hong lup tak uh teh, amau i theihna le amau sinna tungtawn a theih tawptawp bawl. Tua ciang tawng dam le pha. Ahi hang a lunghimawh uh pen, tua cina a natna nasia dingin ah Tedim ciangah kibawl thei kei leh, Kawlpi le mundang zuat kul leh, sawl kul leh, a lampi ding om lo ci ahi. Tua pen amau lunghimawh tua. Tua ciang tu laitak i khuahun pen a nuam hethet lo, a nuam hethet lo hi. Bang hong ci tam, bang hong ci tam ci. Gamdang a te tawh phone kiset khempeuh in la, na taikhia un, na taikhia un ci kisawlsawl lai. Kei bang kisai het lo, tua bang a gen bang om ka hehna suak ahi ve. Amau hong cian kilaih theih bang hileh mete a ci nuam e. Ai, a nuam het lo i khuahun dinmun. Tua in bang ci hiam cih leh, i Pasian tawh kizopna, i kha dinmun zong hong thih pian in, i lungsim sung zong thuhoih, thupha tawm deuh hiam ka cihna, i kam pana pai sunsun thusia lasia vive hi in ah, i lungsim sungah zong bangmah om mel lo mah in ah, mi khempeuh lungsim kisia, mi khempeuh lungsim dah, mi khempeuh lungsim neu, pumpi zawngkhal, khe zawngkhal, khut zawngkhal, mit zawngkhal, bil zawngkhal hi lel tu laitak. Kha lamah zong kikeu lel, Pasian lunggulh vevana zong om lo, thupha ngah nading ahih nak le bel kibal kek liangah awm a kidawh lian ding ahi. Tua bang dinmunah keu thilkhial a i om laitak Habakkuk in bang gen hiam cih leh, theigate a hut zongin, lengguite a gah kei zongin, olive kungte gah lo a, lo a ante a piang kei zongin, tuu khempeuh si khin a, ganbuk khempeuh a hawm hiuheu phial zongin, ka Honpa le ka Pasian tawh ka kitat kei ding a, amah ka phat veve ding hi ci. Halleluiah. Tua dingin a Topa in i kha tha hong nosuaksak in a thupha hong pia ta hen. Ute naute, tua Topa tawh kizopna i kha tha mah hong hat photphot le maw, Topa in i pumpi taksa hong nosuaksak ding, i ma hong vangsak ding, ama hoihna le namtuina tawh Topa in hong tuam ding, hong sem dingin ah, Topa in ama sung hong nosuaksak dingin ah, i inn ma i lo ma dong Topa in a van daitui hong taksak dingin ama khut mah hong musak ding. Tua ahih man Topa sungah i kha mahmah nosuak photphot ding thupi. Leitung thu ngekte le hih leitung thu tuamtuamte tawh Pasian tawh i kizopna le i kha i keusak khak het loh ding pen thupi mahmah hi. Job nuntakna Pasian tungah a kingah mahmah nuntakna hi. Hau mahmah in ah amah zong midik mahmah khat hi. Ni khat in ah inn sungah lungnuam taka a om laitak a nasemte khat kamtai hong pai in ah, Sheba mite hong panin gahingte hong sut uh a, namsau tawh gancingte that khin hi, Topa aw. A gen khit phet man nai lo. Kamtai dang khat gam sung pan hong tung leuleu. Vantung panin kek hong kia in ah, tuute le tuucingte a vekin a khatum lian hi, Topa aw. Nuai hi maw, tua pa pusuak nai lo. Kamtai dang khat hong tung leuleu. Khaldia mite hong pai in ah, hong tum uh in ah, kalaote hong sut in, namsau tawh kalao tuang khempeuh a vekpi in vat lum uh hi. Nuai sawnsawn aw ci, man nai lo khat hong tung leuleu. Kamtai khat hong tung leuleu in, na tapate le na tanute inn ah an ne zu ne in a om laitak, sehnel gam pan huihpi pingpei hong pai in ah hong nung in, inn mutpa in na tate khempeuh a vekpi in ah inn in deng lum hi, ci a. Hih thu teng a banban a kizom detdet a kamtai a inn sungah hong lut ahi. Thakhat thu in ah, thakhat sungin a neih a lam a khawi gan khempeuh tuu bekbek 7000, kalaoh 3000, bawngtal kap 500, la a pi 500 le nasem tampi, tapa sagih le tanu thum, hun tomno sungin hih teng beimang ziau ahi. Mihing lampang pan leitung thu in ngaihsun leng hih thuakna pen hai lawh sih lawh theih mahmah nading siatna hi. Ahi hang Job in bang ci hiam cih leh, Topa in hong pia a, Topa mah in hong la kik hi. Topa min kiphat ta hen, ci mawk ahi. Amen. Tua zah donga ute naute Pasian tawh a kizom, Topa sungah a kha a bulkip Job ahi. Tua banah haksatna lianpi khat in hong behlap. Satan vantung pan hong paisuk vingveng in ah, Pasian in a kha nang hong ap lo ding hi. A khepi pan a luzang dong bel nang thu thu hi hen, a cih leh, khuaphe leh bangah dawimangpang lengsuk zelzel leuleu in ah, a luzang panin a khepi muk dong meima tum ven a dim in ah om ahi. A tanu a tapa tengin sisan, a gancing khempeuh si, a lo khempeuh, ganbuk khempeuh hawm khin, ganpi ganta khat zong om nawn kiukeu lo. Amah bek in ah a zi tawh a om liuleu laitakin, zan khat thu in a luzang pan a khepi muk dong koi pan hong kipan kithei lo, meima tum vei in a namsia mahmah in a nisa lakah sehnel lakah om ci ahi. Khuisa ngekngek, sikpek tawh tua a meima khemte khoih in a lakhia kian, tua tawh tu thilthial in a gawng gawng gawng, an zong ne tawh lo, gawng dingding a om ta. A tawpnate a zi in bang ci hel hiam cih leh, na upna khiam inla, Pasian samsian nang zong sisuk mai ve, hoih zaw lo ding hiam? Job in numei haite pau bangin la na pau ta zen a. Hih thu nangawn ah Job in Pasian mai-ah a pau khial lo hi. Amah pen Topa tungah kinga ngiat, Topa sungah lungdam ngiat, Topa mai amah pen a gamtat a kampau khial ngiat lo, kiptak a dingin huihpi guahpi a nun hang, kim le pam zetna tun a bangkua sung dong a sihna manna a tun hang, a inn a huang lo khempeuh a hawm khit hang, Job in Pasian nusia lo ahi. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, hih lungdamna pen ei zong Topa kiangah i ngahsa lungdamna khat vei la kik in, ngen kik in ah thu ngen ding hi hang. Topa sungah lungdam nading le a hehpihna phat nading a bulpi thum om in, bang hiam cih leh, khatna, gupkhiatna hong pia Pasian. Tua Topa in a khawtkhong a gupkhiatna bucing hong pia ahih manin, tua gupkhiatna sungah lungsim kha pumpi hong damsak a, tua sungah nopna kicing Topa in hong pia ahih manin, tua gupkhiatna lei zawh loh, thalawh theih loh gupkhiatna in Topa tungah lungdam ding ci. Mipilte in bang gen hiam cih leh, lupna kilei thei a, ihmut nuam kilei thei lo hi. Zatui kilei thei a, damna kilei thei lo hi. Antang kilei thei a, gilvana cidamna kilei thei lo hi. Zatui kilei thei a, damna kilei thei lo hi. Pilna kizong thei a, kisin thei a, cimna kilei thei lo hi. Inn kilam thei a, innkuan nuam nopna kilei thei lo hi. Sum kizong thei a, suaite kizong thei a, a yang tawldamna kilei thei lo hi. A kilei thei lo, a manpha mahmah, a gil taktak gupkhiatna nuntak tawntungna pen Topa kiang pana hong pai, tua ngah liuliu in ah, tua lungdamna gupkhiatna in i kha hong honkhiang suaktasak in, tua pana Topan leivui pana eite ninphual pana hong lamto, hong domto ahih manin, Korintu nihna a lian 9 a neu 15na, a kilei thei lo, a kiteh thei lo, a lian mahmah hehpih phatna Topa tungah pia ta un ci. Halleluiah. Tua hangin Topa sungah lungdam un ci. Tua khit a i cidamna mahmah, i pumpi taksa damna mahmah zong lungdam ding ci. Luka lian 17 a neu 15na, Topa Jesu in miphakte a damsak takteh khat bang pai kik in ah, siamahzi mi khat hong pai kik in, a dang kua teng bel lungdam mahmah in ciah vingveng. A yang khat bang tai kik vingveng in ah, Topa Jesu kiangah hong pai, a mai-ah bok ngiat in ah, Topa aw, Topa aw, ka lungdam lua hi, ci-in Jesu mai-ah bokin Pasian hehpihna a phat hi, ci hi. Tua pen Topa Jesu in a kinawl khin, mi lakah a om thei lo, mi tawh a tukhawm thei lo, an a nekhawm thei lo, a giakkhawm thei lo, lamah a paikhawm thei lo, miphakte lungneu a pangpam laitak Topa Jesu in siapipa kiang va pan a va dam nute a cihteh, va pai un dam. Kua lakah khat in lung, 10 lakah kua teng ciah suak, khat pan lungdamna a ko leh Topa Jesu zong nuam mahmah ahi. Tua ciang hih i damna khawng zong guai, Topa tung lungdam ko. Huih i diknate khawng, tui i dawn theihnate khawng, i zunthak theihnate khawng, Pasian hehpihna ahi. I phone etetna tawh i mitte a mang phial a lai i mu kei phial zongin hak kekak thei lai hi te maw? Ahite khawng zong Pasian hehpihna ahi. An i nek theihnate khawng e. Lam i pai theihnate khawng Pasian hehpihna taktak. Hih damna khawng bang pen lei theih hi peuhmah lo. Topa hong kop khusanna tawh i ngah ahih manin Paul in ah leibuk ci in ah, hih leibuk pen a sia thei hi. A hiang Pasian in bangtan nungta ding hong cih tantan en limtaka i kep ding hi in ah, i kisap le damna i kisap le thu ngen ding, kibawl ding. Tua sung peuhmah Topan husan nang kawm peuhmah i cidamna hangin a Topa tung lungdam ko ding, lungdam thei ding ci. En bel khat veve a hi ding sa ziau in mete. I cidamna khawng lamdang sa khol loin, a taktak i cidamna pen a lamdang ahi ve maw? Khe nih tawh pai vauvau in tuk lo cih khawng. A lamdang ahi, Pasian hong kepna ahi. I khol khawng hong suak khia in ah, Pasian bawl guai a lamdang dan. Hih i mit ngek, i mit khu, nangawn khat veivei ngaihsun leng a kiman nam lo tawh kibang ahi ve maw? I mit khu hong khawng a bang tak ahi tam en thei lo hi ve. pawlkhatte bangin sai-ah hicin kuai in ah deltosak in ah tam bei mahmah ci lai tua zong maw. A kimawk hi thei dan hi tuak lo. Tua hi nadingah meiset hawl kul in ah dasi thun kul in ah tua khit tak ciangah a tuamtuam teng la delsak in ah paikhia in ah i ette bel aw a mitkhu del le hi lele maw, a bang pha tuam hiam bel thei lo. Hoih tuam cih khat lungkimna e maw. Ai tua i mitkhute i tengah pai pheite khawng pen a na mawk om hi peuhmah lo in ah Topa in ah a kisapna zui-a a bawl hi. Tunglam pana nin kia le khol kia teng hih sungah hong lutsuak lo nading hih tengin na dal in tua khitte i khitui khawng a nuamnopte hih tengin na na hup in na na hih in tua khitte hong kisal in i khitui khawng na na luangkhia in i mit ngek i mit laita le hih tengah i mit sungah bangci dia a mulnelte nangawn Topan kimanna nei a koih ahi ve. Hih khawngah mul khawng khat veve om ahi ve maw. Eite khawng pen a bang hiam i ci i theih loh hangah hihte sung panah khua-ul hong paikhia in en tui tampi dawn in tua teng khua-ul hong paikhia in kilaih zel kilaih zel. Tua khawng pen i cidam na dia Pasian a na bawl na na hi. I cin khawng e maw i guhte khawng en a kimanna thei khol lo in cin sanzan uh ding bekah en i theih hi mete. Ta pawlkhat bang nu in a sau zeza in a bilkhelh lakkhiat nading mah hoih kik bilbel in cin. Ling khawng hong sul le lakkhiat nading. In sau zeza in a ei bang nu e na cin kikhep kha le bang a kici zen in a ama bang tang ngam lo nik bang teng le ci zen a ci didi zezen in a puan bang kilh peuhmah le pen ci zezen in a a dawm lua hi maw kai ve maw. Meh bang pen nak sawk ngam lo a gawi kha ai ci zezen in a tua zah dong ding mah maw le ci. Tu laitak bang lamdang ka sa i khuahun zui hi mai e numeite na heh peuhmah kei un la. Sayana khawng ka sak penpen numei sammekte ahi. Kitan si zihziah khu ziahziah pawlkhat tun ki hi diatdiat se nina. A mai bang a phone en kawm nung ina ci kikai diatdiat ina bangzah tung ding ei a ci ama bel teng khat le lang vei pa vei an tang i phat. Amah bel teng thum kim hi in ta mah a zawng nam thum kisat ding a ci a cihna mun mah om e maw. Ka nu a hi bang vanvan khua bang a zang peuhmah ding ei a hi zato khong nat ve nan nei phei leng ci. A hiang a hun haksa ta le piangpiang maw kai bia tua ding khong maw lamdang mahmah lamdang sa hi. A thumthum i om mah bang a bia tua bang diatdiat khong tampi a na om kawikawi hi. Hih i pumpi mahmah Pasian hong bawlsa hi in a, hih sungah i khate ngaih ciangah hih pen siangtho ding, hih pen kem ding, Pasian tua dingah ding, hih kitangsap vitamin-te zong i thun zawh zahzah, i piak zawh zahzah, hih i pumpi pia ding hi lai ahi maw. Asi khawng a tui a tang i nek hang a hoih penpen hih i mehteh mehgahte bang hoih mahmah ci ahi ve. Amah vitamin A, B, C, D a om siset hi in a. Tu laitak Pasian guai a hoih dan le Pasian siam dan. Tuk sunga po lian teng, hong khangkhia lian teng ne lehang tua tawh i pumpi kilem in a. Tuk sung ahi lo khal sungah hong po, hong po tak ciang a hun dang khat hong hi in a. Tua pen tuk lai-a hong po tuamte khong lim nawn lo se ahi. Vaimim bang ei kiangah tuk sungah hong po tang hong hoih lian teng mah ne leng a tuk sung mah lim in maw hai khong. A tua ahi lo khal sung khong poi na khat khong ne leng lim khol lo ahi. Pasian in a khuahun zui mahmah i nek i dawn i pumpi a ding hong vakna na na hi. Tuate dungah pen Pasian na na hoih lo mahmah hi. Amen. I lungdam nading pen Late 118 tang 24 nah Topa nah ni thak hong muhsak sialsial in Topa tungah lungdam uh ci ahi. Amen. Tuni pen Topa hong piak ni ahih manin lungdam in ka kipak ding hi ci. Ni thak hun thak i ngah nak leh, cikmah i muh ngei loh ni thak hun thak i ngah nak leh lungdam ding ci. Tua man D. L. Moody in bang gen hiam cih leh, ka pianthak tak ciangin vasa hamte kei la paih bangin ka tuat a, zingsang a ni hong suak silsial pen kei hong maitai danin ka ngaihsun ci ahi. Tua man nisim i nuntakna ah zong ni thak hun thak i ngah nak leh, aw Topa, tuni a nong piak ni thak hun manpha nuam mahmah ing ei, tuni nang tawh kalsuan khawm ding, nang tawh kalton khawm ding hi hang ei Topa, ci-a Topa tung lungdam ko kawm a i ki-ap ding. Tua man Benny Hinn in bang ci hiam cih leh, kha sungah thuk lut mahmah Pasian zang mahmah ahih manin ah, aman Good Morning Holy Spirit cih khat laibu zong thawh in, zingsang a thawh sialsial in ah Good Morning Holy Spirit ci, ci. Ei zingsang i thawh ciangah na zunbung uh bua ve vua liak luak ci pah leng lem lo e maw. Hangkawmsa na sam chelchal hiat phot ve ci khawng mete. Ei thawh dan tua dan khawng hi thei. Ahi hang zingsang khuavak na muh masak penpen in ah, Halleluiah Topa ci bek lecin, Topa dawn masa lecin Topa lungdam ahi ve. Amen. Tua dingin a tun i thawh takteh, i thawh a i pau masak penpen, i aw a gingkhia masa penpen Topa phatna hi ta hen. Topa hopihna hi ta hen. Na thawh lianin Jesu dam i ngei, lungdam i ngei ci. Na thawh phetin Kha Siangtho kong muak hi ciltin na nipup na daupai dia sathau nei. Tua man a ni thawhte Topa muak ding. I lupte Topa nai 24 kem na hih manin lungdam i ngei, sun tawntung khuavak pha le nasepnate a kipan nekna dawnnate nangman hong vak hong kem, lungdam i ngei, tun tawlnga ding. Topa ka mang sungah zong hong hawh o, hong hopih o ci lecin na mang sungah Topa hopihna ngah lai ding. Topa lamlahna zong pai lai ding. Amen. Tua ahih manin ah Topa hopih ding. Ni thak hun thak i ngahteh Topa hopih ding. Tua pen a thupi penpen hi. Billy Graham kici 1794 le 1868 kum a khang leisung piang suangkhuk tawhna tawh a khangkhia khat hi. Zu ne in a kham den, mui kai den, mui ciai den ahih manin ah a zi in zusai pan kaikhia den. Lu le taw phawk lo, 1823 kum lu le taw phawk lo in ah zukham mang bangin ah om in a nuntakna khempeuh a bawlpa Sem kiangah ci. Hih pa tangthu sungah a lamdang mahmah kigen bang uh ciang Billy Graham zukham a a om laitak, inn le lo mah ban peuhmah, van peuhmah lo, gelzo peuhmah lo, zukham den ken, zukham sai pan kikaikhia den ken, zukham a a om. Khatvei a vakkhiatna pan Topa Jesu tawh kituakin Topa in khel lian ahi. Hong piangthak vilvel, lamdang lua ahi. A pianthak teh, kei hih bang leltak, mi ninpa, mi mawhpa leltak, leitungah a gina lo penpen kei Billy Graham, hih zahtaka kisia pa hang Jesu in hong it a, hong khel mawk hiam ci lungdam lua mahmah, pianthakna pen nak lungdam lua mahmah ahih ciangin lam a pai teh, ka taklam a kalsuan teh, halleluiah. Ka veilam in praise the Lord. Ka khut ka vik teh amen a pia bangin ka tuat hi ci. Lungdam lua. Lam a pai kongkoma halleluiah, praise the Lord, halleluiah, praise the Lord, tua pen ama hi den. Hai bangah kisa phial ahi. Khatvei a vengte le a sanggam tengin hih pa a hai mahmah hi ding hi ve aw ci-in ah, lau in ah singkuangpi khat sungah koih ci. Bang a ci peuhmah hiam ci-in a ngaihsim uh leh, halleluiah Topa, hih singkuang sungah zong khuavak veve, halleluiah Topa ci ci. I lawmpa tatuan kei ve aw, lakhia ni ci, lakhia leuleu. Lungdam lua mahmah. A tano cina gim mahmah in a nung a pua. Zatui lei dinga paipih. Lampi ah mizawng a cimawh mahmah khat, lungkham khat, kuate pau le lawi lungleng a bang khat na na om in ah. Tua le tua pa, lawm nang a bang ci na hiam? Ka lungkham lua, sum nei mahmah, nek ding nei lo, tu-in a puksi ding hi ta, sum la thalawh thei lo. Lampi ah a zatui lei nading khempeuh pia in ah, a guak a kileh kik. Hih ci ngaihsut leng, a ta cisa, sikhan a a zatui lei nading aman a ta cisa pua kawmah a pai. A lungkham khat a muh teh aman tua a zatui lei nading a sum pia in ah, amau lampi pan kileh kik mawk. A kileh takteh, halleluiah, praise the Lord ci kawmkawm a pai leh, a nunga mei-amsa a bang a tapa pen vantung pan khuavak in kapin dam mawk ahi. Halleluiah. Khatvei leuleu a nasepna a pu in a thaman a piak loh sawt ahih man sum ngen dingah a va pai leh, a pu in a vekpi a pia lo in ah, pawng nih le pia 50 pia ci. A ciah lamte amau sangah a cimawh zaw lungkham mahmah innkuan khat, tua kha leuleu in a sum pawng nih le pia 50 khempeuh a vekpi a tuate pia hi ci. Inn guak tun ahi. Inn a tun takteh a zi le a taten lamen mahmah ahi. Ahi hang aman tua pen cimawh huhna na na zang hi. Pa, nang bang puak sum na ngah hia ci. Lamen taka dot leh a hawmpi a pa tung kik. Tua khit phet a inn ah numei khat pai in ah, numei nu in ah, Billy aw, ka lungsim ah hong suak veva in hong pia mai ning ci-in dollar 5 pia hi ci. Pasian a zah nih behlap ziau ahi ve maw. A pianthak zawh kum 12 khawng a cin teh a lawmte khat in, "Hei Billy, tu laitak leitungah bang thu khawng piang hiam aw?" a cih leh, "Thei hiau kei ngei, leitung tawh ka kinah vawh loh kum 12 pha ta," ci. Tua zah Topa sungah lungdam nuam a sak kei hi. Kigel hiau. Tua ciang leitung in a lungdamna le a nuntakna su zo lo ahi. A tawpna teh 1868 kum a sih kuan ciangin siavuan pan dam zo nawn lo ding ci a gen leh bang gen hiam cih leh, Pasian minthang ta hen, kalsuan simin inn tawh ka nai semsem hi. Halleluiah. Tua ahih man ei thu umte, piangthakte, leitung zawhna i cih in thu dang la dang le na dang hi peuhmah lo. Topa sungah gupkhiatna tawh kipawl lungdamna le kha sungah suahtakna nopsakna hi. Amen. Tua ahih man tua Topa sungah kizomin Topa tawh kalsuan khawmin zingsang thawh teh Topa, halleluiah, Topa hoih lua ci-a Kha Siangtho hong muak ing ei. Nitak lup dingte Topa nangman hong luppih inla, zanin a na awnemte ka mang sungah hong zasak in ci-in Topa hopih in. Zing khuavak tawh Topa tawh kalsuan khawmin Topa sungah lungdamin om tawntung lehang Topa in bang gen hiam cih leh, Late nambat 16:11-na, nangmah in nuntakna lampi keimah nong lak hi. Nangmah omna munah lungdamna lianpi om a, na taklamah nop tawntungnate om hi. Tua ahih man Topa tawh omkhopna, Topa ompihna, Topa sungah lungdamna cing i ngah theih nadingin thonginn mial pen nangawn Paul in khuavak sungah Pasian phat mah bangin ah, tunin Habakkuk in ka neih ka lam khempeuh, ganbuk khempeuh a hawm zongin, lenggahte a gah kei zongin, thei khempeuh a hut khin zongin, Topa tawh kizomin Topa sungah ka lungdam veve ding hi a cih bangin, tuni-in ah tua tawh Topa kiang khatvei tha la-in ah Topa kiang nai khawm ni. Job in a lungdamna Topa tung mah a lungsim nga ahih manin Lai Siangtho ah ci kiciamteh hi. Topa in Job tungah hauhna a zah nih pia a, ama tanute za leitungah melhoih om nai lo hi, ci. Tua thupha ahi ve Job in a ngah kik. Tuni-in ah Topa kiangah lungdamna ngen ni. I pianthak cil lai Topa sungah i lungdamna nuam i saknate, Pasian i phatnate, khuangpi khuangta tuma i lungdamnate, khedap Topa tawh gospel i painate, i teci pannate, la zong sa thei lo, teci zong pang thei lo, a hiang lungdam lo i ciah mi mai khawngah kitulmawh lengah i teci panna, i pianthaknate, Topa tawh i kizopcilna, Topa tawh i kimuhcilnate, leivui lakah Topa i phat ziahziah lai hunte, tua lungdamnate Topa kiang ngen kik in, a zah nih Topa ka lungdamna hong pia kik in, nangma sungah hong nosuaksak in ci-in Topa hopih in ah, Topa sungah lungdamna in note thahatna hi a ci mah bangin ah, tuni tua i thahatna laigil, muvanlai tha bangah i thahatna pen Topa sungah lungdamna ahih manin, tua Topa tungah nai khawm in ah Topa min phat ding hi hang. Tua dingin i genna khempeuh Topa in thupha hong pia ta hen. A le i vekpi mah in ah